Baik, selamat menyaksikan. Oke. Boleh mundur ya, boleh. Ya, kita duluan. Udah sering kita nonton kan? Udah sering kita nonton ya. Silakan, Pak. Kalau ditarik Anies Baswedan tadi kuliah. Pengumumannya tadi.